чижектикежи, Шииткел чериниң багай эвес албан хаачызы Иван Дмитриевич Червяков дээрзи ийиги одуругга олуруп алгаш, «Корневилдиң коңгалары» деп опереттаны тураннап көрүп олурган. Улуг сонуургал-биле магадап, амы-хуузунда дыка-ла таалап олурган. Хенертен, чечен чугааларда «хенертен» деп сөс бо-ла таваржып келир. Авторда шын-дыр ийин. Амыдыралга хенертен чүүлдер бо-ла болгулаар. А бо удаада база-ла хенертен Червяковтуң арны-бажы дыргыжып келгеш, думчуунуң бажы шыдаттынмас кылдыр кижээн соонда, азырып-ла дүжүрген. Ачы! Чарам, шак бо дээргиниң мойнунда чөпшүрей берген ышкаш. Чогум көрүп турарым бо, мээң даңгам эвес, өске сайыт хевирлиг. Черле бо мээң баглым сен. Хайырааты, хайырааты. Бо-даа көрген дойдустуң чаяалгазындан аспырыптым. Көженгелээн эвес. Мени өршээ. Ажырбас, ажырбас. Тургулаар. Чугааладым ышкаш, ажырбас, көңгүс ана. Ажырбас. Көңгүс анаа дидир. Чок. Силер ооң караанын, огун көрдүңер бе? Ол караанын, огунуң артында. Ажырбас. Ооң соонда сээң даргаң-биле таптыг чугаалашкаштың, ажылың байдып, бүгү карьераңны олура шаатар деп бодап тур сен ону. Черле шак бо сайытка, шак бо генералга буруу миннип каан болзумза эки боор. Буруу миннип каан! чагырыкчының кылдыр-дыр. Чагырыкчының? Ялдорин! Кай ам бо мээң шинелим уштуп көрем. Кандыг кончуг изиг апарды. Чаашкын чаар дээн чоор бе? Атырам, атырам, атырам. Атырам. Шак бо мындыг бичии-ле азырганчыг ыт сээң ол салааңга канчап чеде бээр болду? Бо дээрге бичии азырганчыг амытан ышкажыл. А сен дээрге даң-на эргим амытан ышкажыл сен. А, мен сен ышкаш шайлап кончуг эки билир болур мен. Сен ол салааңны кадып чире тургаш, мегелей турган сен бе, Сойлак? Мен аны. Ядырый! Ау! Сен ол кижиге протокол тургус. Мен көрдүм. Мен ийи караам-биле көрдүм. Ол бо дээрге тарбызының көзүнде ол ыттың чымчуунче чажып берген. Олтур. Ийе. Олтур, олтур. О, бо дээрге чагырыкчы болур кижи. Эр кижи. Ол тарбызының көзү өзүп канчанган. Сени алган. Сени алган. Ийе. Ийе. Ийе, бо дээрге чагырыкчы болур. Ийе. Ой, чугу, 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 чугу. Мен бодаарымга-даа эвес. Бо чагырыкчының ыды эвес-тир. А бир черде чагырыкчының эвес-тир. Чагырыкчының ыды бедик болгаштың уксаалыг ыт. Шын, шын. Ол чагырыкчының ыды кажан-даа мындыг турбас ийин. Ол азырганчыг дүктүг, арны-бажы кудуруун чүүрзе көстүвес амытан ышкажыл. А чагырыкчының ыды дээрге уксаалыг, улуг бедик амытаннар болгай. Ийе. Ийе, бо дээрге шак мындыг черлиг амытаннар. Петербург хоорайны хүндүске маңнажып чоруур болза, ону шак-ла ток кылдыр боолап каар. Ийе. Чок, бо чагырыкчының ыды-дыр. Шынап бе? Шынап бе, шынап бе? Дуңмазы чедип келген. А? Чагырыкчының. О, чагырыкчының ыды чүл. Чагырыкчының ыды. Ядырын. Кай ам. Кандыг кончуг соок апарды, шинелим бедире. Хар чаар дээн чоор бе? Чагырыкчының ыды ышкажыл ийин. Чагырыкчының баштайгы кижи-дир. Ол айтырыптар-дыр. Силерни болур ийик дээрге. А биске чугаалап көрүңерем. Шак бо ыт чагырыкчының бе? Азы? Чок, чагырыкчыда мындыг ыт чок. А, билир чүве, чагырыкчыда ыт турбас. Ийе. Алдыңарым. А? А, сактып көрдүм. Чагырыкчының бажыңында дуңмазы келген. Ооң дуңмазының чыдавас. Ха! Дуңмазы келген. Кайы чагырыкчының дуңмазы келген? Эки долгандыр. Баягызын база сактып берген, дуңмазы келген. А ооң ыды ышкажыл. О, долган берди. Ядырын, ядырын. О, чагырыкчының дуңмазының ыдын шак бо шинельге орааш, катты чедирер сен. Мени чорду деп яа-ла чугаалаар сен. Хай, хай! Ийе. Ону кээргенчиг чараш амытанны, ойнааракшыл амытанны шак бо, шак бо мындыг даң эргек амытанны мынча үреп калтып болур болгай. Чүү салаа? Кадыг салаа! Одуг салаа! Салаа каскыр суал! Сен чок база! Салаа, салаа! Антон Павлович Чехов. Ол. Хайыраан-дыр. А? Дүүн кежээ концертке силерже азырыпкан кижи мен-дир мен. Мээң ол чогум азырыпканым кара өжегерээн эвес. Ана ада чайгаар бойдузунан болду. Чаа, ажырбас деп чугаалааным чок. Шупту че анаа. Ажырбас. Шупту че анаа. Чаа. Аъттарның бодалдары тыртып бээр чадавас. Чок, мен мону канчаар эдип шыдавас мен. Кадай мен угушканым дээр. Кадай мен угушканым дээр. Эжим, азы почтальон боор. Сен чүү херелеп тур сен? Силер чүнү херелеп тур силер? Мээң ашаам кайыл? Кандыг ашааңар? Мээң ашаам Николай Петрович Колпаков. Мен кымның-даа ашаан билбес мен. Ынчаарга мээң ашаамны мында чок деп турар ышкажыл силер? Мен силерниң чүү дугайында чугаалап турарыңарны шуут билбейн тур мен. Меге-ле! Мен шупту чүвени билир мен. Сөөлгү үеде мээң ашаам хүнү-не силерниң бажыңыңарда садып турарын безин билир мен. Силер ужар, кара сагыштыг. Чииртиң чүве-дир силер. Ийе, ийе, мен силерге мону чугаалап турарым дээш, аажок олуруп тур мен. Мээң ашаам кайыл? Ынчалза-даа ол мында бар-чогу меңээ дөмей. Мен силерге самчыгдал илеретти берген болгаш, Николай Петровични тыппайн турар деп чугаалаар ужурлуг мен. Мында чүү эгелеп каан-дыр силер? Маңаа кончуг кым буруулук дээрзин мен билир мен. Кончуг чииттиң, бужар, ческинчиг, сакпай амытан. Ох! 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 Мен шыдал чок-тур мен. Дыңнаңар. Ыят чок херээжен. Силер менден күштүг-дүр силер. Ынчалза-даа мээң оглум дээш, мен дээш дуржуптар кижи бар. Бурган! Ол шупту чүвени көрүп тур. Ол шымчы болгаш чөптүг. Ол мээң караам чажыдып. Мен шупту чүвени билир мен. Сөөлгү мээң ашаам силерниң чаныңарда. Хүнү-биле сагып турганың безин билир болур мен ийин. Ийе. Оон чүл? Оон чүл дээш, меңээ үргүлчү хөй аалчылар кээп турар. Мен оларны бодумче кыйгырбайн тур мен. Кижи бүрүзүнүң бодунуң туразы. Мен силерге самчыктыг өгленер эттей берген деп чугаалап тур мен. Ол албан черниң акшазын чарыпкан-дыр. Силер дээш ол херек үүлезинче диттипкен-дир. Дыңнаңар. Силер бо чуртталгада хай-бачыт чоруур кижи-дир силер. Ындыг-даа болза, силерни ол хире тудуп каткан. Силерниң сеткилиңерде ол хире кижизиг сеткил чок деп санаарым берге-дир. Ол алган кадайлыг, чаш төктүг кижи-дир. Бир эвес ону шииткеш, шөлүптер болза, бистер өлгенивис ол. А ол аразында бистиң камгалал арага бар. Бир эвес мен бөгүн оларга бош чашканы аппарып бериптер болзумза, ону артык арттырып каарлар. Чүгле 900 акша. Кандыг 900 акша? Мен билбес мен. Мен акша албаан мен. Мен силерден 900 акша негевейн тур мен. Силерде акша чок. Силерден акша-даа албас мен. Меңээ өске чүве херек. Ашактар силер ышкаш кыстарга аар өттүктүг белектер бээр болур чүве. Мен силерден чүгле мээң ашаамның силерге берген белектерин дилеп тур мен. Сударыня, меңээ олар кандыг-даа белектер бербээн. Ам акша канчап барганын ынчаш? Ол бодунуң, мээң, өскениң акшазын чарыпкан-дыр. Ол хамык чүве канчап барганын ынчаш? Дыңнаңар. Мен силерге хорадааш, дыка эпчок чүүлдерни чугаалап кааптым ышкаш, силер меңээ хорадап турар боор силер. Ындыг-даа ужурлуг. Ынчалза-даа силерде кээргеп бир сеткил бар болза, мээң байдалымче кирип көрүңерем. Меңээ ол чүүлдерни бериптиңерем. Мен күзелдиим-биле бээр мен, ынчалза-даа меңээ бүзүреп көрүңер. Мен силерниң ашааңардан кандыг-даа белектер албаан мен, бүзүреп көрүңер. А силерниң шын-дыр. Ол бир катап меңээ ийи чүве эккеп берген, ам-даа, ам бээр. Алыңар. Силер меңээ чүнү сунуп турарыңар ол? Мен силерден диленир дээш эвес, а силерниң мээң ашаамдан, ол кээргенчиг, аас-кежик чок кижиден боттарыңарның байдалыңар ажыглап меңээ бээр силер бе азы чок бе? Бурганнар, ол силерниң чиктииңерни! Мен силерниң ашааңардан, Николай Петровичтен бо бүзүреп-биле дээш өске чүнү-даа албаан мен. Бүзүреп көрүңер. Ол меңээ чүгле чигирзиг хуужуглар эккеп турду. Ха! Чигирзиг хуужуглар? Чигирзиг хуужуглар! Ооң бажыңында хөй ажы-төлү аштап турда, а мында чигирзиг хуужуглар. Силер ам меңээ чүнү-даа бербес деп шиитпирлеп алган ышкажыл силер. Ам чүнү канчаар чоор? Бир эвес мен 900 акшаны аппарып бербес болзумза, ол-даа өлген, мээң ажы-төлүм-даа өлген бис. Бо чииттиң чүвени маңаа бо-ла дораан өлүрүп кааптар бе? Азы ооң мурнунга диске кирип олур бе? Силер мээң ашаамны хоозурадып, ядарадып каан-дыр силер. А маңаа, ам ону камгалап көрүңер. Силер аңаа бээрге чок-тур силер. Ынчалза-даа, ынчалза-даа бо мээң уруум, мээң оглум, мээң кызыжагым, мээң ажы-төлүм. Мээң ажы-төлүмнүң буруузу чүл? Мен чүнү кылып шыдаар мен, сударыня? Силер мени Николай Петровичти хоозураткан бужар чүве дээр-дир силер. А мен силерни Бурган мурнунда чугаалап тур мен. Мен оон кандыг-даа ажык-дуза көрбээн мен. Бистиң хоорда чүгле Мотяның амырагы бар шыдалдыг, артканнары бистер хлеб, квас чарып амыдырап чоруур бис. Николай Петрович эртем-билигниң дээрги оорга хүлээп ап турдум. Бистер ону хүлээп албас аргавыс чок. Мен силерден каас алыңар деп тур мен. Оларны меңээ бериңер. Мен силерниң мурнуңарга куду көрнүп, ыглап тур мен. Азы бир эвес күзээр болзуңарза, бир эвес күзээр болзуңарза, силерниң мурнуңарга диске кирип олуруп берейн. Ындыг-дыр, ындыг-дыр, мен силерге бериптейн. Ынчалза-даа ол силерниң ашааңардан эвес, өске аалчылардан алган белектерим-дир. Алыңар. Алыңар, күзээр болзуңарза. База катап чугаалап тур мен, ол силерниң ашааңарның эвес-тир. Алыңар, байыңар. А бир эвес силерниң төлептиг кижи болзуңарза, шынап хоойлу кадайы болзуңарза, чүге таакпы тудуп албас силер ашааңарны чаныңарга? Мен бодумче ону кыйгырбаан мен. Ол боду чедип келди. Мында шуптузу эвес-тир. Эштиреже акша четпес ышкажыл. А ол мен, а бир чек-даа болур сен, менде чүү-даа чок. Силер меңээ кажан, кандыг белек берген силер? Чежмедир. Силер кажан меңээ кандыг белектер берип турган силер? Бурган өске! Бурган өске! Ол төлептиг арыг-бедик кижи. Мени мурнумга, мени мурнумга ыглап бээрге, куду көрдүм. Мен ону ындыг байдалга чедиргеним ол-дур. Мен чедирген. Мен ону Бар, бар, бо кымның мурнунга? Бо кыстың мурнунга бе? Таптыг чугаалавыдал. Кайы хире чаражыдал. Таанда-ла ындыг коргунчуг, улуг ак чараш эвес-тир. Чогум ажырбас дээн кижи-дир ийин. Ажырбас дээн болза, ама чүү чараа болган-дыр. Ынчалза-даа карааның огунуң артында, ажырбазың аза оранында болдур ийин ама. Чүү деп че? Карааның огунуң артында? Сен аңаа четкешкен сен бе? Мээң сайыдым эвес, өске сайыт. Көңгүс өске сайыт, танывас мен. Танывас мен, көңгүс өске сайыт деп чүгүр. Даргалар сайыттар тудуш боор, тудуш. Ам бир хүн хурал-суглаа сээң чалаң мени чаңгыс чалаар ол-ла. Шупту бүгү даргалар билир боор. Сээң театрга канчаар артык-билдезиң дугайында база сээң чалааңның улуг-бичези дугайында шупту бо бүгү губерния дөгере билир болур. Канчаар болчук турган чүвел аан? Чүге акым хандырбас чүвел аан? Шак ам чалааңны чашта берди. Ам канчаар? Ам үнер. Бо байдалдан үнер арга херек, үнер арга херек. Адыр, адыр. Мен анаа эвес, анаа эвес, моон-даа, моон-даа нарын байдалдардан үнүп чораанымны билбес эвес сен. А мындыг-дыр, чагаадан бижээш, ол дарганың столунуң кырынга, мурнунга калбайтыр салып каалы-дыр. Чаңгыс үнер арга ол-дур. Чагаа! Чагааны бижидим. Чаа. Мен ындыг-ындыг аргалар эрттирбес болдур мен ийин. Бир-ле мен чагаа бижээн болганымда, чүге мен ынаар баар чордур мен? Ооң аргалакчы аргазы каш. Шак ол чагааны хээримге катай сунар каапкан. Ооң оралакчы даргазынга чедер мен. Оралакчы даргазынга, генералга Бунеевке чедер мен. кайда боор? Шупту ам орайтаан дүжүп чоруй. Силер бо кайнаар таваржып турарыңар ол? Малиновка деп хуу. Ырак эвес чүве ийин. Оо, Малиновка. Ындыг болза, мен силерни чедирип каайн. Олур бо. Ындыг бе? Ийе. Келгениңер-даа болзун. Кайда сол, кайда мурнун-даа билдивис. Аъттың кудуруу көстүп турар талазы мурнуу-дур. А силерниң бо турар талаңар соо-дур. Че, олуруңар. Элээн бе? Ийе. Бо аът кончуг моо болбас ийик бе? Бичии тынып, ош тудар болза, дораан иңней баар. Чаа, белен сен? Белен, белен. Чүм бо? Силерниң адыңар кым? Мен бе? Ийе. Мен бе? Ады не? Терге-терге салып ал. О! Бичии арган-даа болгаш, шыырак бис. Че, олур. Чур, мола! Чүге мени көрүп каап-ла турар ам? Караңгы бураңгы деп чөпшээрел. Ой, анаа-ла дорт чоруп алгаш, сывырай талынче эвен херээжен. Ажырбас, ажырбас. О, ол талакы орук дээрге шалгаа дулаалыг апаар. Чеде бер, ажырбас. Мен коргар экенимни билип каан хире. Маңаа ону көргүспес болза эки. А силерниң мында айыылдыг эвес бе? Мында айыыл кайда боор? Ажырбас. Деңгелчилер-даа бар. Бар, бар, а мында-даа үнмес. А бо кайнаар чорупканывыс ол ам? О, Малиновкаже бар чыдарывыс ол. Чүл бо? Бо кайда дидиңер? Көрбедиңер бе? Арга иштинде келдивис. Арга ишти. Бо кижи мени кайнаар киирип алгаш, алгырар давымны дыңнавас мен. А силерде мында айыыл эвес дидиңер бе? Ийе. А мен дээрбечилер-биле кончуурунга кончуп, ынак кижи боор мен. Ийе. Бир катап менче 300 кижи халып калды. Мен алгаш саҗа. чугаалап чоруур сен? Мен черле чугаалап, шылап чордум бо. Дуу хараганнар, шырыштар артында улустар ортуглап каан шупту мени мында кадарып чоруур болду. Шуут! А мен мында чүү бар деп бодаар сен? Мында үш хол боор бар. Чааскаан артып, коргунчуг соокта кирдим. Маңаа чааскаан турар чүве. Ой, Клим! Климчик! Эки мен! Кайда бар? Мында кайсы сен? Бээр кел, Клим. Бээр кел. Барбас мен, барбас мен. Сен мени боолап каан сен. Чок, боолаар чок, ана бо идиктир. Ол кайда чоруур? Бээр кел. Чоруп көрээлем ону. Ай, бо шынап идик бе? Шынап идик. Ай, көргүс. Бирээзи база бар. Андай сен кижи болдуң. Ох, чүрээм, ох, баарым шупту. Сени-даа коргуткайн. Сен база корга бердиң бе? Олур, четтим. Ча. Ча. Олур, ажырбас, күжүң үнүп калды. Мен бодаарымга дээр, оогурап коргуп сүрээдээнде, мал-даа угааны кире берген, оон-даа херээ чок, боду чоруй баар. Чук! Чук! черге албан-хашкылап, ам Яков Васильевич дээрзи улустуң кижин тырттырып турда, магалыг кижи боор. Хая көрүнген соонда, көрүнген соонда, бичии дүкпүртүнген соонда, ыжык-даа, чарык-даа, бузук-даа, бүдүн-даа чыдыр. Анаа каайын. Чаа, ындыг болуп, сен ону хуурба, кижи хуурба. Чок. Ол ам Саратов хоорайда чурттап турар болдур ийин. Ийе, ол ажылындан дүткен соонда улустуң, арат-чоннуң кижин эмнеп, ооң акшазын амыдырап чоруур. Кадайындан шагда-ла чарыткан немец херээженин чурттай берген. Ара-ара. Ол шынап чоок улустарның кижин эмнеп турар кижи-дир ийин. Өске хоорайның кижи араан кижилери безин телеграф дамчыштыр эмнеп турар. Ийе, шын. Ынчангаштың кээргисилер Бурганга чүдээң Алексейниң кижи араан деп телеграммадан чоруттуптуңар, акшазын телеграфтан төлеп бээр силер. Чаа, ындыг чүве деп турар. Ол-даа сенден хоозун чүүл-дүр. Чок, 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 чок. Тарбыдаа болза эки чүве-дир ийин, тарбыдаа болза эки. Ындыг болза хармандыг-дыр. Ам чедер азы-када бүзүрээр кылдыр. Азы-када бүзүреп болур, аргы бүзүрген бизиңер. Кайда бир саазын. Бисти адагы база дүрген Саратов хоорайда араанныг кижилер кайтып, арат-чон кайтып, кудумчу доттар дээш хамыыр болду ийин. Мындан улар дээрги Яков Васильевич. Дүрген! Чапшак диштим! Яков Васильевич, Васильевич. Че! Яков, канчап ол бээр чоруур ора сактырга кижи өлүп болган кижи чүве. Ады, че! Канчап, ады, фамилия канчап бар? Кобылицын, Кобыляха. Чок, чок, чок. Кобылев деп чүве ол деге ачык эвес, ол сыгман деген шей. Доргул эвес бе? Доргул эвес. Аскыр-Чалаа! Аскыр-Чалаа! Калчан-оол! Чок, Калчан-оол эвес, Доргул. Кыда! Кыда! Чок! Эй, че, чүге түштү? Ол ачык фамилияны тооп бизге беш болду. Кобылдавский. Ачык фамилияны. Серебров. Эзир-Караев. Эзир-Кара болза. Эзир-Кара. Канчап кылдыптыр бе? Чок. Чок, база эвес. Кобылкин. Чок, Кобылкин база эвес. Кобылкин, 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 Кобылкин. Чок, чок, ол база эвес. Алтую эвес бе? Алтую, Туйгу, чок. Чолдак дезе чазаар. Жеребянников, Жеребчиков, Меринов. Силерден канчалдыңар? Сугга садып аар деген кижи-дир мен ийин. Чүге? Сугга! Кожаларның суглазының шынары дыка баксыраан чүве-дир. Сугладан садып. что вновь не повторять. Слова знакомые, чтоб людям дать понять. Рассказ мой истина, мне нечего скрывать. С чего начать? Как вам объяснить, что иногда живётся так, как хочет жить, что иногда бывает так, как должно быть? Как объяснить вам, что такое полюбить? Как объяснить без слов и фраз, к которым слух привык? Любовь у нас не то, что у других, и мой рассказ взят не из книг. История любви, в ней за строкой строка, пусть сберегут и сохранят в веках тепло твоей руки в моих руках. Началась давно моя история, но знаю я одно: пусть дни проходят безвозвратно всё равно. Я каждый день и час, что жить мне суждено, люблю тебя. Началась давно моя история, но знаю я одно: пусть дни проходят безвозвратно всё равно. Я каждый день и час, что жить мне суждено, люблю тебя. Карактарың кайда, хып чоруур? О, мергеним. Ха! Бо кымны көрүп турарым? О, карташ сынныг деп чүвең ол-ла-дыр. Кайы хире чурттап тур силер, Иван Васильевич? О, четтирдим, оол-ла. Ажырбас, эки чурттап тур бис, Степан Степанович. Тулган-дыр. А бис билдивис чүве, сен ачы-хөреңгиңге, ачызынга бичии калгып чоруур чүве-дир ийин бо. Чаа, Пурмурувай фрактыг, маңган ак холбактарлыг. О, Иван Васильевич, эргим-не. Дыка-ла солун-дур, база силер бир аян-чорук кылыр дээш келдиңер бе? Чок, Степан Степанович. Сана оолуңар. Кожадан туттунган багай болдур ийин. Олур, олур. Ийе, кандыг херектиг чоор силер? Мен силерге чугула, кончуг муңгаранчыг чугула херектиг келген мен, Степан Степанович. Фрактыг келген херээжен чүве анаа-ла бир байырлал ышкажыл. Черле харын силерге чугула херектиг келген мен, Степан Степанович. Мээң ол келген херээмге чүгле силер Че, бо болдуруп турбайн, дүрген чугаалап көрем. Дораан, дораан, Степан Степанович. Че, бо дүрген чугаала. Кандыг херектиг чоор сен? Уруңарның холун дилексеп тур мен. Роман Васильевич, мен соора дыңнадым бе? Кайы бо катап чугаалап көрем. Мен силерниң угуңарның холун-биле кудалаар сагыштыг мен. Салып берер деп. Азы дыка-ла өөрүп мен, мен сени бодумну болдум ышкаш кылап отур мен ийин. Дыка-ла өөрүп-түр. Ам чүү деп алган мында чүге аңаа үзүлгү турарыл? Дораан барып Наташаны кыйгырыптайн, улус-чонну дүвүредиптейн. Ынчаарга, ынчаарга, улуг чөпшээрешти ышкажыл, Степан Степанович. О, Иван Васильевич, шак бо мындыг чазакка хунар деп чараш ийин. Ол ону тоовайн баар деп чүве турбас. Оттан дис-бейиптиң ынакшылы дег болбай. Соокчул. Ол хирелерде келип халаптан быжыг айтып турар аа. Бо черде мен черле кадайның бажынче хоржок. Бирээде назы-харым база 50 чорупкан. Ийиде мен арай бо черле мээ черле турум чуртталга херек апарган. Уг-кагым-даа, ийи кадарым-даа аңгы-аңгы чыдар. Мээ черле кадай черле чугула херек апарган. Так, бир эвес мен үргелиңге хөй чүве шуугап, сылдыстар санап, арыг ынакшыл дугайында чугаалап турар болзумза, кажан-даа кадайларым шыдавас мен. Кээрге-ле дорт мыйы ыстангаш, чугааны долгап эгелээр херек. Мээң черле кадайларның бажынче хоржок ийин. Туттум, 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 туттум. Мээң кадайым-биле мээң берге чүвем буйгум. Эң-не коргунчуг чүве буйгум кыйдыр мээң бо. Дүне удуур дээш чыглып алган-на. Бир-ле чок быктым орта кээп салган, ооң соонда маңаа өскээрге үрзүн-даа баргаш, эгин-даа баргаш, башка кээп чыктым ам. Шуут ана удуптум ам. Тура-ла калырны кезек баштагылаан соонда база чүгээртип бээр катап база чыдыптар мен. Ынчалдыр бир дүне чээн бажы тура калып кээр. Черле кырган алгаш, Силер ышкажыл силер. Ачам дээрге дуу ол садыгжы келди, бараанын барып көр деп. Эки бе, Иван Васильевич? Эки бе, Наталья Степановна? Изиглеп чүвезин, олуруңар, олуруңар. Эртенги чем чүске диштер. Чок, мен шайлап алган мен. Болза-даа изиг. Ажылчын саартып келген дээш, буруудап берген. Здоров ажыдып турдувус. Каглаар силер бе? Кайгамчыктыг эки хүн-дүр бөгүн. А дүүн сугур чаъс чагын ажылдыындан шупту ажыл чок турдулар. Мен дээрге чазыым хайгаш, бүдүн шаг сигенни кезип шаапкан мен. А силер кайы хире сиген кезип алдыңар? Чүм анаа турган чүве-дир, сигенни чыдып каан-дыр, шуут коргуп тур мен. Па, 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 па. Бо чүнү кедип алган-дыр, Иван Васильевич? Кайы, фрак кедип алдыңар бе? Черле хам көрбес, өйгени көрбес, шуут-ла хевир кепсиң, Иван Васильевич. Шынап-ла кайнаар баар ол, Иван Васильевич? Чүү байырлал бар ол? Мен кысказы-биле тайылбырлап көрейн, Наталья Степановна. чамдык болгай. Оларның база силерниң кырган-аваңарның кырган-авазының кырган-авазының чери-биле бистиң база даайымның честеринден салгал, салгал дамчып келген чери кожа чурттап чораан аан. Кожа. Ынчаарга тодаргайлаарга болза, силерни ол өртемчейлээн эвес, ол хадыңны кирип силер, ооң аразынче кирип силер, туттугалаан шуут. Өске кириптен курулуп болган, ай, ол туттугалаан шуут силерни билир мен. Туттугалаан шуут бис дээш. О, ол канчап силерни апарган ол? Канчап силерни дээрге, ол чүве миннип кээр болду бис дээш. Ынчап кайчаарыңар? Туттугалаан шуут бис дээш бе? О, саазын шуптузун башка боор-дур ийин, Наталья Степановна. Мээң даайым, даайымның кырган-авазы база ооң кырган-авазының. Че, кырган-авазы, даайым, кырган-авам, кырган-ачам. Силерниң улузуңар той-биле өртеп берип турган чүве. А ол ооң мөгезинге мээң кырган-авамның кырган-авазының даай-авазы ол мөгезинге берип, 40 чыл ам ол хуусаазы 40 ам чер хойду аайда бис дийин. А бис дийин. Ийе. Ындыг-ла кончуг харамданчыг черлер эвес-тир ийин. Ана 50 хире метр чер. А өртээ база 300 хире. А хоранныг чүвези шын чер эвес, чорук меңээ хоранныг-дыр. Туттугалаан шуут бис дийин. Ада, Наталья Степановна, ынчап барар ай бо. Туттугалаан шуут дээри бис дийин. Ол болза, ол болза, ол чижек салгалдап турган саазындан дамчып болур бис. Силер болза, силер ону белеткеп берип болур мен. Мен бодумнуң черимни меңээ белеткеп бээр деп турар. А буруулуг болдум. Харын силерге, силерниң бодуңарга белеткеп берип болур мен. А мен чүге бо чөптүг эвес чорукту чөпшээреп шыдавас мен, Наталья Васильевна. Ол туттугалаан шуут дээри бис дийин. Бис дийин. Чок, бис дийин. Бис дийин. Бис дийин. Бо чок, кончуг акыржып турарыңар ол. Ачай, бо дээрге чугаалап көрүңерем, ол туттугалаан шуут бис дийин. О, куш төлү. Ол туттугалаан бис дийин. О, ол-даа силер, Степан Степанович, угаан-сарыглыг болуп турдуңар. Ол мээң кырган-авамның кырган-авазының даай-авазы силерниң ол караашыңарга кирбейн чыдыр. Өртеп туруп алган силерниң даашкыннар хөлезинге берип каан. А ол 40 чыл хуусаазы силерге ам катап эгидип келген, олар билбес силер. Чок, кончуг акырып тур сен, ыйланга. Мен сээң назыныңдан ийи дакпыр улуг кижи ышкажыл мен. Ол туттугалаан бис дийин. Бис дийин. Сээң ол уксаан кырган-аваң дээрге ол прокурорну кады дезип, та кайда чоруур, та чүү-даа болуп турган. Сээң ол кырган-ачаң база арагачы, президент, чем останешься, чүү-даа билбес. Ийе. Улуг төрелдерге дербе. Чок, сен Силерниң шупту. Шупту силер арагачы. А сен кырган-аваң. Келбегеш, кырак кедип алган, маңаа холбак кедип алган. Урууңарны кудалаар болуп кел. Санал киирер. Чок, мында ыйлаанга. Чүже? А? Кудалаар? Ийе, сени айтырып алыр, сени санал алыйн деп чедип келди. Ол-дур-ла. Кончуг. Аны чаг ыйланга. Чүге меңээ чугаалавадың, Дэвидна, чүге меңээ чугаалавадың? Чүнү чугаалавадың? Мени саналдап келген деп, мени кудалап келген деп чүге чугаалавадың, ачай? Ышкаш төреп таппыжады, ынчан шупту чуртталганы үре-биле көдүрер. Ыдык черге чуртталганы өөрүшкүзү кудагалыг, үлегер-чижек үлегерге үзүп чоктаар-ла чылыг. Хүнүм чыып херелевейн, хүннеримде өрүп, күзел-сорук кайгыравайн, күштүг өрү хөгжүп, өрү хөгжүп, өрү хөгжүп, өрү хөгжүп. Шииден үзүндү. Хайран бот үзүндүзү, хаян, хаян. Хайран бот үзүндүзү, хаян, хаян. Ындыг-даа ышкаш, мындыг-даа ышкаш, хаян, хаян. Ыргак септиң диске-даа ышкаш, хаян. Арбуз-даа ышкаш, капуста-даа ышкаш, хаян, хаян. Абрикостуң карты-даа ышкаш, хаян. Сен, сарыг кайда сен? Кара! Сен кайда сен, сарыг? Кара! Кара! Кайда сен, сарыг? Кара! Септик! Сен септик! Кажан келдиң, Кара? Бо хүн бе? А бо хүн деп чүнү болза, даң адып хүннү болуштур. Септик! Кара! Сен меңээ ынак сен бе? А сен меңээ дыка ынак сен бе? Кара, мен сеңээ дыка ынак мен, Кара. Септик, а сен меңээ Мен сеңээ дыка, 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 дыка ынак. Ынак чылыг мен дийин мен. Бир сугну чазыпкаш, бир сугну мыйызын одураткаш, кыдат соружундан бараал эккелдим, сарыым. Кара! Септик! Сарыым, мен мону таптыг кедип алгаш келейн, сарыым. Чал, Кара. Кара, чедип келирге, ийи аътты мунуп алгаш, арыг торгалай бээр бис. Кенден-Хуурак деп чүве. А Кенден-Хуурак боолуг-ла болгай, боолуг. Чок, черле корткаш, шилиги өшпес. Кенден-Хуурак! Өжен Дыңнаңар! Оолап дыңна. Сени. Сени өлген. Сени өлген. Сени өлген. Бара, баалдам албаган ат болдукса, чанааны че. Бара, че баалдам албаган ат болдукса, пойдём. Ынчалдыр кижи аглап сүрүп турар кижи сен. Сен ол аалдам албаган ат болбаан чүве. Кара. Кара-дыр. Кижи турда кижи ылак сен мындыг. Кара, мен сенден аттым. Шынап-тыр? Че. А кайы хире ылак сен дээш? Ана, ана, сеңээ ачылып күштүң ана. Өлүмден-даа кортпас мен. Өлүмден-даа кортпас? Че. Ынчаарга бээр кел че. Бээр туруп ал. Бо дээрге торгалыңның калыг туруу эвес-тир. Билдим. Дүңген торгалыг хем ап силер. Э? Ам ынаар идээ хайыраан бол дээш чугаалаар бис, билген? Билдим, кара. Хайыраан бол! Ол сен мына шурай бердиң. Ол хайыраан бол деп шииде кара дылга халый бээр сен. Кара? Ийе. Хайыраан бол дезин мөңгеде дириг. Хайыраан болдуң маадырлары өлүм чок. Сени! Эй, Сарыглар, сугда суглар уруу! Кадык болдум. Эр улуг-биле! когда же скажешь ты, кого избрала? Молодому могли жениться, есть вокруг невест немало, но не может он решиться, не узнав, кого избрала ты, кого избрала ты из нас обоих. О, как нежны твои уста, солнце затмил твой дивный стан, но без тебя и жизнь пуста, каждый из нас уж ждать устал. Идут бегут года, а ты мне не да, уже не мила, а ты мне не да. О, чортагай! О, чортагай! Холодно и не по году, мы вдвоём 4 года, но не можем мы решиться, не узнав, кого избрала ты, кого избрала ты из нас обоих. О, как нежны твои уста, солнце затмил твой дивный стан, но без тебя и жизнь пуста, каждый из нас уж петь устал. Идут бегут года, а ты мне нет ни да, уже не мила ты, а ты мне да, не. О! О! Чортагай! Сени радуй снова эту, избавляй буду это, и все ночи до рассвета. Ждём, любимая, ответа, ждём, когда же скажешь ты, кого избрала. Ол-ла-дыр-ла. Чаражындан чаштай берген ышкажыл. Бактарым-даа канчаар, шынап-ла чаражым дээн-дир. Аваң кадай ырда кирген чодураа дег карактарың, ус-шевер кижи чазап каан дег узун шилге дег дурт-сынның көрүп берген. Бажы-сындан улус база эскерип көрбедиңер. Чараш боорга чоргааралчы-ла болдуң. Кудумчуларга кылаштай бээриңге, хептежиң дамба, лом чикпен ышкаш апаар. Мээң бо чаражым дээш кым-даа меңээ акы-көпеек төлевейн турар. Ынчан болча, мен ышкаш чараш кыс-биле чамдык эр кижилерниң кээргээри артык, менден ийи бир сөс солчуп алыр дээш, долгандыр маңнажып турарын көрген болзуңарза, хөөкүйлерни улустуң ажы-төлүн кергенчиин. Ооң кадында мээң-биле өгленип аар деп күзеп турар эр кижилерни көрейн. Оларның аразында 15 харлыг дуңмаа халак оолак бар, дуу олур чүве. Ачамдан 6 хар улуг ашак акыя бар. Привет! Оларның кайы бирээзинге өгленир болган дижик мен. А артканнары шыдавас мен, улустуң ажы-төлүн хомудадыр. Шыдавас мен. Шынап-ла, мээң бо чаражым дээрге өртек чок чүве-дир ийин. Чаа! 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 Четтирдим. чадыткан дег, онза мээң тургусту-даа куттулуп кээр, өйлеп-өйлеп чаңгыландыр кыйгы салыр. Өөрүшкүм дагларында бодум сиңдим. Өөрүшкүм дагларында бодум сиңдим. Школада элээн чедип келген бичии класстар өөренген. Эгээ деп башта хөй чүве чок. Ачыктыр эгээлер ана ында-мында эңдерик. Авай, бис ол эгээлер деп бодап турган бис аан. Херек кырында эгээ дээрге экзамен чүве, авай. Экзамен аа. Чүү экзамен? Единый экзамен. ФЭКОС деп сөс билир сен бе, авай? СЭКОС? ФЭКОС, Ф, Э, К, О-С. Федералдыг күрүнениң өөредилге системазы. Ооң соонда башкылар бадып, эгээден тыпа ол. Эки өөреникчилер кемсиндип тур ол. Физкультура болганда маңнааш, үш дугаар место алдым, авай. А каш кижи чарыштыңар, оглум? Үш кижи. 45 градустар дээштиң бир ай өөренмес бис. Ол эгээ дээштиң база бир эгээлер. Ындыг болганда бичии катаптаал, катаптаал болду, хош болгай ол. Эгээ четкен шуут ап болур бис ол. Чаа, чүү деп эжикке четкен сен ону? Улуг кыс, бичии кыс дийин. Чаа. Чуруктар бойду. Ол дийин, ону биле оолдар, ийе. Сүт. Сүт, мээ. Сүт, мээ. Чүү деп турдуң? Мен сүт. Чаа. Ол бурун дегениң бо? Со. Ма. Чүү дедиң? Со. Со. Ма. Душтурар. Масо. Бо дээрге са-ва. Ийе, чүү Борбак чүве хадып, калбак чүве чуглуп турар шагдан алгаш көөр болза, чүве деп сөс дириг чурттап чоруур. Амгы амыдыралдың шапкын агымын алгаш көөрге, тываларның, тыва дылының 90 хуузун чүве деп сөс ээлей берген. Ол дылында тываларның кандыг-даа буруузу чок-тур ийин. Чүгле амыдыралдың шапкын агымы буруулуг. Ынчангаш бо хире дүрген агым, ында время — деньги, деньги — время дээш маңнажып турда, чүве деп сөстүң дүрген нептерээни ол-дур чылдагааны. Ажыы-биле чугаалаарга, бисти бо хире дүрген тыва дылга алгыштырып турары дээштиң, чүве деп сөске тураскаал-даа кылып каарывыс ажырбас апарган. Чүгле харын кандыг дүрзүлүг тураскаал боору билдинмес, оозу онза-дыр. Черле ынчаш бо чүве деп сөстүң алгаш көөрге, амыдыралга дыка-ла улуг херектиг апарган. А сөөлгү үеде мырыңай амыдыралдың дүрген агымы дээштиң, чүве деп сөстүң анаа сөөлгү ийи «ве» деп үжүүн балап каапкаштың, анаа-ла «чөп» дээр. Ол база шалбын дүрген-дүрген бижиири дег, дүрген-дүрген чугаалажыр дээр. Кай ам доо чөлек, ам доо чөнүң чөлеги деп. Ол чүвени деп херээ чүве, доо чөнүң чөлеги дээр ол. Чогум чүве деп сөсте черле кандыг-даа буруу чок. Ол бисти ажыл-агыйга база кижизидип каан. Сактып көрүңер даан. Бистиң ада-иевис айбылаарда кандыг ийик? «Оглум, доо чүвени эккелем» дээр. Халып чорупкаштың чеде бергеш, «Кайы чүвени, ачай?» дээр. Ой, авай, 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 авай. Бистиң чүвелеривисте черле мындыг чүве чок. Бо черле иезиниң чүвелерин дөзээн чүве-дир бо. Доо чүвени эккелдим дижир мен ол. Ана кортканын-на душкан чүвени сегирип алгаш, «Бо чүвени, ачай?» Ой, авай, шуут-ла мирит чүве-дир бо. Иезиниң чүвелери мындыг чүве. Бо чүвени-даа ол, бо маска деп чүве-дир. Ынчап-даа тургаш болза, бистиң ада-иевис бисти ажыл-агыйга өөредип кижизидип каан. Чоокта чаа садыгга дыңнаарымга, өг-бүле ийи кижи чугаалажып тур. Далажып турар-даа кончуг. Бирээзи болгаштың: «Кай, мен бо чүвем шуут-ла, мен чүвемче суккаштыкка турган чүве» деп. А бир эвес чүве аттыг, чүвүр баглыг дээштиң, долузу-биле аттарын адап эгелээр бис, ынчап баар. Эжиң, кай, ол телефонда симка уштувудан, мен телефонумче суккаштың чугаалажыптайн. Узунун көр даан. Оон үлегерлээн орус сөстер база, та орус чүве, та даштыкы чүве сөстер база эңдерик. Телефон, симка, билдинмес сөстер эңдерик. Оон ында: «Кай, мен бо чүвем уштувудан, мен чүвемче суккаш чүвелептейн». Ол-ла тодаргай болгаш билдингир ышкажыл. А ооң соонда ол чүвезин суп алгаш чүвелеп-ле эгеледи. Алло, эжим, дем чугаалашкан чүвевисти мээң чүвемче чүвелевиден. Мээң чүвемче чүвелеп чедип бээр, мен оглумнуң чүвезинче чүвелептейн, оглум моон чүвелеп аар-дыр. Ол-ла тодаргай болгаш билдингир. А бир эвес база-ла чүве аттыг, чүвүр баглыг дээштиң аттарын адап эгелээр бис, ынчап баар. Алло, эжим, дем чугаалашкан акшавысты мээң агар санымче шилчидивиден. Мээң агар санымче шилчип бээрге, мен оглумнуң агар санынче шилчидиптейн. Оглум моон уштуп аар-дыр. Узун деп чүвезин көр даан. Ол телефонуң-даа каш секундазын чипкен. Та агар сан, та акпас сан аа. Ооң орнунга ана: «Эжим, дем чугаалашкан чүвевисти мээң чүвемче чүвелевиден. Мээң чүвемче чүвелеп чедип бээрге, оглумнуң чүвезинче чүвелептейн, оглум моон чүвелеп аар-дыр». Ол-ла чугаа тодаргай болгаш билдингир. А бир эвес чүве деп сөзүвүстү улам сайзырадып, хөөктүрүп алгаш, чечен чогаалдарже суп эгелээр бис, ынчап баар. Адыш чою оран-чуртка алды чүве чурттап чораан. Чуртунга кээп, чүве чаапкан. Шупту чүвелээш турупканнар. Эргек хире чүве чыткан. Эң-не бичии чүве чипкен. Улуг чүве адаргаштың, чүве-биле далды шаапкан. Бөгүн бо чүвелерниң 25 чылда чүвезинге чүвелеп чедип келгениңер дээштиң, сеткиливистиң ханызындан изиг чүвени күзеп тур бис. Ачай, мен бо шимче ижип кааш калдым. Чүге сен меңээ бо серемени тутсуп каадың? Чүге сен мени чалап каадың? Сен дыка үр иштинде бистиң чонувуска шудуп, биске кыйгырбас иштинде чогум шиидип канчап турган сен? Оглум, ынча көвей чыл ишти силерниң чаныңарда турбааным шын. Мен кинода туруп чордум. Аът-хөл мунуп, час-хогун адып, шупту кино шак мында болган. Ачамның тырттырып каан кинолары бо мында болган. Сеңээ өнчү кылдыр сунуп тур мен. Кезээде эдилеп чор. Че. Че. Атам, че. Че. Ол кайда? Эми кино көрүп аткан мен. О, кино болду. А мына бичии флешкага шупту киноларны киирип аар, сээң киноларыңны киирип аар, ол бичии флешкага. Ай, мына шупту кире бээр бе? Ийе, ол флешкага. Шынап бербейн бе? Деп көргүзбейн бе? Көргүзе. Мана, бо флешканы тут, ма! Тудуп алдың бе? Ча, салут! Көргүзе. Ча. Любви и чести. Грязно. Да вообще, что с тобой? В последнее время ты какой-то... Какой? Варёный вот какой. В чём дело-то? Ты всё получил? Бирок сен дуу тез байып кеткен сен. Төдү жолдуң тазазы болмайт деуши эди. Сколько раз тебе говорить, не кипи никогда. Чего тебе надо? Это не мне надо, а тебе. Короче, они заказали мне машину. Так что хрен вам и всё. А ты не бойся, я тебе ничего не сделаю. А я и не боюсь. Агашты сугмен сугар херек. Черни бастырыгда болар. У меня тоже жизнь одна. По-разному не бывает. Бывает только по-моему. Так что извини, братишка. На следующей станции ты выходишь. Торопишься? Да. Куда теперь? Чего уже не придумаешь. Кому-то надо платить. У него на это духа не хватит. У меня? Кто такой Шилов? Оюн-чел сеткил, ярыг-шиглиңге суудултай өлгенле. Тииндээч, хамык морчтуң олдун хаасын тиинде заргыч. Хамык олну өйдүн заргыттыгазын, эң кичиндиң үй, оң-даан чел оршун туктус. Амаан татычыц сугайны. Бодум залых. Мугунда болсун. Бен хилбо дожу артын берсине сагаш. Ундуйгуш деп чурчутачы. Эңси кацыра сарчыты сумшившти. Бээлер ханын күпцүкч хоручтарчыс. Харчылаңмаса силер сайгын цагыг үцкүн. Эцинде. Эгерис мынчайсың. Айылдыг киши сойсолуг буйгарын золуун силер. Элээн болгай дээчи энер болза окуй болуп. Ярыг ушуглун кеткичи ямар сайгын бе? Хантас эцин эвилер кончайдым. Уцуктун дейм дагы. Билдир аны саврасыл. Олукку күч буур турган ботатса хирнил. Ярыг ушуглун автан. Бээн татыч дейле бо. Цаацый курц тихит билим болду. Би медитиг вас. Харин термис чин намайг чимайг. Өөрийг чин. Хөнөйө. Ярыышый түрүк. улустарым. Оттуг Саман деп адыдыр. Ойта-Карай хемзирдипке, орбазын хамнай берди. Ортулуктуң айлаң-кужу, оттуп келе аяк-буттуң. От чок салгын чыглып чымчак, оранып каап чазый берди. От чок салгын чыглып чымчак, оранып каап чазый берди. чыдырымда, эрээн шоктар ховаган дег эртинип, орааштанып, эрейленип, бат-ла боор мен. Эргим эжим, эдер булут аразында эртенги хүн херелинге эрте частың дожаңы дег эрип чадап, бат-ла боор мен. Частың чеже уткаан боор. Ынчалза-ла шак бо час дег, чаагай үе көрбээн-даа дег, эргим ынаам, чүге ынчаар чүрээм таалап, бир-ле дугаар болчаг баар дээн кызыжак дег, олут орбайн билбестеп турарым ол? Ынакшылдың чылыг сөзүн, ынаам, сеңээ сөглээнден бээр чеже частар эртпеди дээр? Сеткил-чүрээм амдыгаа дээр, эргелелди күзевишаан, хайым аът дег, калчаа аът дег, эмин эрттир хөлзеп чүзүл? Майның сөөлгү хүннеринде байырлашкаш, амгы бо час сеткилимни чылыттырар сактыышкын бооп, чаагай дүш бооп, чараш ыр бооп, чалыы назын изиг одун хөмүрертпейн хөрлээледип, чалбырааштай ыпсып чорзун. Ынакшылды дуюлуундан камнап чоргар, ыраан тудум, каштап бир үнелеңер. Ынакшыыры чүгле чылыг куспак эвес, ыржың дине сөңгүстээри база эвес. Кады кырыыр назыныңда чуртталгаңга хар-даа, чаъс-даа, ажык-шүжүг чүү-даа турар. Ынакшыыры чараш ырга дөмей болур. Ындыг ырны чогаадыры белен эвес. Ынакшылды дуюлуундан камнап чоргар. Дуюлуундан камнап чоргар. чараш, кады ойнап өскеним. Бир-ле кыстың дугайында ырыны канчап черле бижээниниң ужурун каш сөс-биле тайылбырлап көрейн. Сактып кел даан, ынчан бистер иелээн, сайзылактаан санында-ла кыржыр бис. Кады черде ойнавас бооп чалыылгаш, катап база эптежип-даа турар бис. Калбайыштан чазаан бооп чүктепкеш, хаак адым аскыннары булупкаш, өглеп алган сайзылаанның кырындан өжегерээн хагыдыктар шепти. Өөренип чоруп турар апаргаш, өөрүшкүлүг бир-ле хүн бис иелээн ыяш тарааш, ону ажаап сугаргаш, ынак мен деп кайывыс-даа сөглээн бис. Эртем-билиг чедип алгаш келир дээш, эжиң мени көдээ суурга каапкаш, өөренип чоруй баргаш, ол олчаан өске кижиге дужа берген болдуңар. Оон бээр көвей чылдар эртсе-даа, оолчуп чораан үелерим утпаан мен. Сеткилимге аар-берге болза-даа, сени сактып келиримге эргим-дир. Эртем-билиг чедип алгаш келир дээш, эжиң мени көдээ суурга каапкаш, өөренип чоруй баргаш, ол олчаан өске кижиге дужа берген болдуңар. Оон бээр көвей чылдар эртсе-даа, оолчуп чораан үелерим утпаан мен. Сеткилимге аар-берге болза-даа, сени сактып келиримге эргим-дир. Эжиңерни көдээ суурга каапкаш, өөренип чоруй баргаш, ол олчаан өске кижи дужа берген болдуңар. Оон бээр ам көвей чылдар эртсе-даа, ол чыл чораан үелерни утпаан. Ийе. Решётка. Ийе. Бо деңгеш киреведи көрбе. Улус чоннуң эңдерик көвей-дир чүвези. Кай шупту? Кай? Шупту хептелип калдыңар бе? Хептелип калган. Азы мен хептелип калдым ба? Мен хептелип калдым. Ажыдыгай! Кире бердим! Ажыдып көрүңерем! Айдын, айдын, айдын! Хептеп калдым. Чаңгыс болуп шыдаар эвес. Кижи чүү-даа шүглүрзүн, хостап үндүрүп аар. Чү, чү, че, ону. Ойнап турзам бе? Ойнап тур, ша. Рядовой Ондар дээр. А! Тебе курить не положено, сикать не положено. Ондар. Ондар деп чүнчелей? Ойнап турбаза, че, бо ажылдан анай-ла шак бо мындыг решётка тура хептелип калдым дээшим. Ол олурга, хептелген соонда, хептелген ала. Болду, таныыр кижи бар бе? А? Тебе передача положена. Башка передачадан кижи бар бе? Бар бе? Ондар, шу, шу, мен шынап хептелип калдым бе? Ча. Ча. Чоктан сен передачаны дамчыдып бээр ча. Передача положена. Ондар. Шу, ажыт, ондар. Ажыт. Ча. Бо үш дугаар чүве бе? Шай, таакпы, кампет, акша, көпеек. Сен чаңгыс-ла көпеек дамчыдып, акша чок турар. О, көрдүң бе? О, о, сен-даа. Эй, начальник! Начальник деп чүнчелей? Начальник! Рядовой Ондар дээр. Начальник, сугдан суг! Начальник, сугдан! Авай! бар. Бажыңы муну. Ча. Концертти үргүлчүлеңер че! Ары! Ийе! О, силер! Бо решётканы хап чогур, ында октаан ужун шидирип ойнап каап тур. Бо кендер чоон. Кел! Кел, чаш, концертти үргүлчүлээр бис. Хүндүлээр көрүкчүлеривиске отчёттуг чогаадыкчы концертивисти бараалгадып, «Адактаныы» деп бардывыс. Шупту зал долдур чедип келгениңер дээш, чүнүң-даа мурнунда күдүк база мөгейдивис. Хүндү көрүкчүлер, бо залда бистиң курс-биле кады амыдыралывысты 25 чыл иштинде амыдырап-чурттап келген көрүкчүлер-даа бар боор. Аразында шынап-ла бир дугаар бистиң курсувус-биле таныжып турар көрүкчүлер-даа бар. Ынчалза-даа бистиң курс дээрге профессор Анатолий Самойлович Ведерскийниң доостурган курсу болуп турар. 25 чыл дургузунда шуптувус кайы-даа талазынче, чогаадыкчы-даа талазы-биле, анаа бо даштыкы-даа хевир талазы-биле өскерлип, өзүп келгеш, черле үргүлчү-ле 5 чыл болгаш-ла боттарывыс көрүкчүлеривис-биле кады чыглып, бо мындыг отчёттуг чогаадыкчы кежээлерни эрттирери чаңчылчый берген. Бистиң курстуң база чугаалап турарым болза, 14 кижи дооскан бис. 14 кижи, ол дээрге Елена Ооржак. Елена Ооржак, Чаа-Хөл кожуун. Елена Ооржак, Чаа-Хөл кожуун. Алдынай Алдын-Херел, Тес-Хем кожуун. Ляна Өндүр, Каа-Хем, Сов-Тыва. Ляна. Анай-Хаак Донгак, Чөөн-Хемчик, Чадаан. Анай-Хаак биле Лянаны Тыва Республиканың алдарлыг артистери. Леонид Кан-оол, Тыва Республиканың алдарлыг артизи, Сүт-Хөл, Суг-Аксы. Олег Сат, Чөөн-Хемчик, Хөндергей, Тыва Республиканың алдарлыг артизи. Станислав Ириль, Сүт-Хөл кожуун, Кызыл-Тайга, Тываның улустуң артизи. Эдуард Ондар, Сүт-Хөл кожуун, Суг-Аксы, Тываның улустуң артизи. Саяна Сат, Улуг-Хемниң Арыг-Бажы сумузу, Тыва Республиканың улустуң артизи. Достай Откун, Өвүр кожуун, Хандагайты, Тыва Республиканың алдарлыг артизи. Хүндүлү чонувус, бо хүннерде 14 кижиниң аразында төре аралашкан эш-өөрүвүстү үргүлчү кады чанывыста дег бодап сактып чоруур улус бис. Ынчангаш эштеривиске сактыышкын кылдыр ырының сөңнерин чөпшээреп көрүңер. седым волос не затуманит белый день, где сосны от янтарных слёз, где сосны от янтарных слёз утрёт заботливый олень. Я только там, где ты порой на дверь глядишь с надеждою, и как ребёнок с детворой, и как ребёнок с детворой ты лепишь бабу снежную. Там нет меня, где пароход в ночи надрывно прогудел, где понимает небосвод, где понимает небосвод, что без тебя осиротел. Там нет меня, где нет меня вокруг тебя невидимый. Ты знаешь, без тебя ни дня, ты знаешь, без тебя ни дня прожить нельзя мне, видимо. Прожить нельзя мне, видимо, без тебя. Чүнү бодаар болчаан? 20 кадыш часкааш, мени сыналап кааш. Дорогие мои, от тех успехов, от тех, которые прошли все трудности, радость жизни в руки брали. Вот они перед вами. Они. Ну и естественно, я всем говорил и буду говорить, я везучий россиянин. Родился в Москве, в Ленинграде учился. И в том веке проработал здесь, в этом театре. И самое главное, от радости плакать можно. Вы, дорогие наши зрители, вы ведёте нас своими аплодисментами. Я вездесущий, я везучий Син-оол Оюн. Благодарю тех людей, которые помогают и будут помогать моим помыслам, моим идеям, которые я имею. А эти мастера, они подобны тем высотам, которые мы говорим, академическим. Безо всякого академического я буду давать им. Ибо я просмотрел спектакли и в Финах, и на реке, мать-река у них, у нас Енисей. Еманайга называется финская река. Это мать, мать-река. Точно так же мы восхищаемся. Это дети Енисея. Вы дети. Я хотел, чтобы для вас сюрприз сделать. Ну, конечно, это будет сюрприз, потому что на это я с 1953 года, когда ещё Сталин руководил нами, тогда мечтал, что фехтование, хорошо бы эту нашу артистическое фехтование сделать спортивным. И действительно, самый трудный момент, когда в Туве я создал федерацию фехтования, и в то же время я вот в конце того года эту федерацию распустил по закону. Но опять-таки я везучий, по приказу ректора университета я назначен руководителем спортивного студенческого фехтования «Эш-полк». И сегодня я с удовольствием вам скажу, есть история, начало истории. Эту историю начал те ребята, здесь они. Поэтому этим ребятам я и для вас всех зачитаю утверждены приказом Министерства спорта Российской Федерации от 8-го, номер 914. Арт-фехтование. Арт-фехтование — это вид спортивной деятельности, выраженный в ведении условного постановочного поединка. Это... Спасибо. Спасибо. Следующее слово предоставляется, пожалуйста, заслуженной артистке нашей республики Галине Алексеевне Сули. Потому что этим приказом министр спорта России выиграл, ибо мы мечтали, чтобы артистическое фехтование было именно спортивным. Спасибо. Семён Николаевич, спасибо большое. Внимание, спасибо большое. Бистиң улуг уругувус Семён Лапаевич Оюн. Дараазында Галина Васильевнага сөстү бээр, чүстүреп көргүле. А это романтика. А этого мальчика мы называем очень добрым волком, потому что он здесь, на этой сцене, я вижу, это деньги. На этой сцене он играл с нашими малышами «Три поросёнка». Волк. Народный волк. Спасибо. На сцене народный волк. И Семён Лапаевич Оюн. И вот это, потому что вот этот лис мне очень дорог. Это из блокнота нашего святейшего Далай-ламы. Когда я переводил здесь, он мне дал свой блокнот, чтобы я продолжал писать и переводить. Ну, там, там, там. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо. Эки хүн мендизи-биле. Добрый вечер, дорогие друзья, дорогие ветераны театра, дорогие наши юбиляры. Добрый вечер. Вечер. Позвольте от имени Федерации профсоюзов Республики Тыва поздравить моих коллег с Международным днём театра, с днём рождения Тувинского театра. Это праздник не только актёров и работников театра, но и миллионов зрителей наших. Это наши зрители, долгожданные, желанные, наши уважаемые, любимые зрители. Для вас сегодня аплодисменты. Театр, как говорится, это не профессия, это стиль и смысл жизни, который сопровождает нас, где бы мы с вами ни были. Это мир искусства, мир традиций и новаторства. Это праздник души. Пусть Мельпомена никогда не оставляет вас и дарует вдохновение. Ведь искренность нашего искусства дарит нам, многим, многим людям радость общения с миром мечты. В день профессионального праздника желаем вам творческих находок, ярких спектаклей, признания зрителей и добра. Уважаемый Станислав Николаевич, Дорогие коллеги наши, артисты, позвольте вручить вам цветы, скромный профсоюзный букет. Также наградить Почётной грамотой Тувинской территориальной организации профсоюза работников культуры награждается член профсоюза актрис Национального театра имени Виктора Кагола, заслуженная артистка Республики Тыва за вклад в развитие театрального искусства Республики Тыва Елена Васильевна Ооржак. Также почётной грамотой награждается член профсоюза актрис Национального театра имени Виктора Кагола, заслуженная артистка Республики Тыва за вклад в развитие театрального искусства в Республике Тыва Ляна Майыловна Өндүр. Это очень здорово, что награда всегда находит своих героев. Сегодня нагрудным знаком, это высшая награда профсоюзная работников культуры, награждается за преданное служение театру актриса Национального театра, заслуженная артистка Республики Тыва Анай-Хак Арапчоровна Донгак. 2019 год указом президента России объявлен годом театра. И сегодня эту награду, нагрудный знак за преданное служение театру, награда нашла народную артистку Республики Тыва Саяну Дугар-ооловну Сат. 25 лет, Саяна Сат. 25 лет для артиста — это долгое время. Думаю, что в течение 25 лет ваша группа, ваша труппа, ну, добились очень многого. Наша кинозвезда Эдуард Ондар, человек с мировым именем, который прославил наш театр во всём мире. Откун Достай, наш герой. Он радовал нас всех долго через наши голубые экраны. Человек создал мост дружбы между Японией и Тувой. До сих пор эта дружба связывает нас. Спасибо тебе, дорогой, за твой талант, за твой труд. Саяна Сат, заведующая труппой. Это большое достижение — с простого артиста выйти на этот уровень. Леонид Кан-оол, режиссёр. Олег Сат, председатель профкома Национального театра. А сам Станислав Николаевич Черель, директор Национального театра. Поздравляю, ребята, с вашим замечательным юбилеем. Также хочу сказать, что первому тувинскому профессиональному вокально-инструментальному ансамблю «Аян» в этом году со дня создания этого ансамбля исполняется ровно 40 лет. И на этой благословенной сцене мы вас приглашаем. 29 октября будет 40 лет первому ВИА «Аян». Приходите. Это была рекламная пауза. Ребята, ещё раз поздравляю. Вам удачи, успехов творческих. Спасибо, ваш талант. Четтирдивис, улуу-биле, Галина Алексеевна. Четтирдивис. Хүндүлүг төрелдер, хүндүлүг аалчы. Спасибо большое. Көрүкчүлер, төрелдер. Заслуженный артист. Төрелдеривис мында база дыка хөй. Ам болза, мээң база бир чаңгысклап турар чүүлүм, ам бистиң Таартыда база бо концерт уламчылаар, 16, 17-де, 7-де. Март 30-де Тываның улустуң артизи Станислав Николаевич Иринниң «Мөгейер мен» деп бо концертинге силер бүгүдени чалап тур бис. Үш чаңгыс ажылдаар дээш өөрүп четтирип тур бис, хүндүлүг чонувус. Чүге сен